Una fogata electrónica. Es que se llevó un invento tuyo. Para mí, una fogata electrónica tal vez debe ser algo como... Caramba. ¿Qué es eso? Una fogata electrónica. Como fuegos artificiales. Tengo mucho conocimiento de una fogata electrónica. Una fogata electrónica es una fogata que tiene mucho fuego. ¿Y cuál es la pregunta? Bueno, pues en los tiempos de nosotros era la fogata común y corriente con los pedacitos de madera así quemando y todo. Electrónica, pues, me creo que es algo ahí de computarizado. No sé cómo se llama el fuego, Tony. Muchas luces, por ejemplo, cuando uno viaja y va a Puerto Rico desde arriba, que se ve todo ese Puerto Rico alumbrado, una fogata. Una fogata electrónica, es la primera vez que escucho eso. No. Yo creo que una fogata electrónica, lo que me viene a la mente es, qué sé yo, como que poner todos los celulares juntos, como si fuera en forma de una... Yo nunca soy cosi, pero me imagino que se llama fogata tipi. Fogata no sé, pero electrónica como que no entiendo mucho la fogata electrónica. Fíjate, yo no sé lo que es eso, una fogata electrónica. Una fogata, sí, electrónica, no sé. Puede ser a través de conectar ciertos cables y creas una fogata electrónica porque se prenda todo y todo. No tengo la misma mencionada de fogata electrónica. El exceso de iluminación de todos los objetos electrónicos pues crean algo parecido a una fogata en cuestiones de iluminación. Y poner todos los celulares así.